Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu, inkulu ke indaba ke lapha wengane zakwethu sila esikuthola khona izindaba ezithinta umculo kaMaskandi ke lapha wengane zakwethu. Ingoma yegcukamelisha ilokhu iqhubeke njalo ke lapha ke idla umhlanganiso wengane zakwethu, ngoba namhlanje ekseni sivuka ngepost ke lapha eshoyo ukuthi ke lapha ku Spotify okungenye ke lapha yenkundla ke ethengisa music ke lapha wengane zakwethu, ukuthi nakhona isishaye u2 million ke lapha wengane zakwethu, ukuthi ke lengoma iyenza kahle kakhulu ke lapha kuma streams ke wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uphawula ngalolu daba. Ke sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uphawula ngale ngoma yeParis ehamba kakhulu kanjena kulezi insuku wengane zakwethu. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile, gcina subscribe kunze nebell ukuze uzothola njalo ama notification mas poster evidence. Siyi channel siyabonga.